Nadie recuerda bien cuándo fue exactamente que los pájaros llegaron. Fue como una invasión lenta y tranquila, pero poderosa. Se fueron infiltrando sigilosos en los paisajes del cielo, en las antenas, en los tendidos eléctricos y en los plátanos más altos. Al principio no eran más que una bandada de seres bondadosos que embellecían los atardeceres del poblado, más allá de sus mierdas y los olores nauseabundos. Lo que sí recordamos patente es cuando empezaron los ataques. Primero aquel niño volviendo de un cumpleaños, después un par de ancianos. Ataques esporádicos que luego se hicieron más frecuentes, siempre después de la caída del sol, por las noches. Aquel primer niño llegó a su casa ensangrentado. Venía de una fiesta. Nadie le creyó cuando dijo que lo habían picoteado unos tordos al pasar por la calle Rivera, enfrente a la OT. Su madre lo abrazó. Era un niño mentiroso, pescador. Lo llevó adentro y le lavó la sangre y la ropa nueva, manchada de excremento. Los pájaros no son agresivos. Embellecen el mundo. O eso creíamos. La fiebre en aquel niño duró semanas. Luego le sobrevino una especie de alergia en toda su piel. Y hay quienes dicen que pequeñas plumas comenzaron a brotarle. La familia desapareció del pueblo y no se supo más de ellos. Desde entonces, la agresividad de los pájaros ha sido cada vez más fuerte. Luego aparecieron aquellos ancianos muertos en la plaza. Al otro día, el pueblo amaneció conmovido. La bondad de los pájaros se había perdido para siempre.